Dans cette vidéo, nous allons préparer une savoureuse pizza au jambon cru et à la mozzarella dans votre four à bois. Avant de commencer, assurez-vous que la pierre de cuisson de votre four atteigne une température entre 400 et 450 degrés Celsius et qu'il y ait une flamme vive qui danse dans le four. Assurez-vous également d'avoir tous les ingrédients nécessaires à proximité. Déposez le pâton sur la semoule. Étalez maintenant votre pâton doucement pour obtenir la taille désirée. Déposez votre pâte sur votre plan de travail et faites-la glisser sur votre pelle à pizza. Ajoutez 2 généreuses cuillères de sauce tomate et étalez-la pour couvrir la base. Répartissez la mozzarella sur la sauce tomate. Glissez la pizza dans le four. Retournez la pizza 3 à 4 fois pour une cuisson uniforme. Une fois que la croûte est dorée et croustillante, sortez votre pizza du four. Ajoutez une poignée de feuilles de roquette pour une touche de fraîcheur. Disposez délicatement des tranches de jambon cru sur la pizza. Ajoutez un peu de parmesan râpé pour une saveur supplémentaire. Dégustez votre délicieuse pizza au jambon cru et à la mozzarella. Pour plus de recettes, rendez-vous sur flameoven.com.